Dur fermada. Bu ne ya? Bütün kuşlar hepsi bir aradaymış. Aynen. Tamam. Ya diğerini kötüye vuracağım diye atmadım. Atma boş. Sonra boşalt şuraya da anlayacağım. Az bekle getirsin o ağzındaki. Gel. Aferin. Getir. Yine kalkabilir yalnız hep buradalar ha. Ya. Aynen. Tamam. Gel. Aferin. Aferin. Canlıymış ya. Keseyim. Bir saniye şunu keseyim. Aferin. O niye senden tut? Hadi. Bundan sonra Lora da ferma verir her an. Alıştı. Sevme. Yanına gelince sevme onu. Harika. Görmedi mi? Taş at oraya. Taş at. Lora da gitsin. Tamam. Al. Orada. Tamam. Al. Tamam. At sen at. Orada. Yürü sen de yürü arasın bulsun hem de. Buldu herhalde. Evet. Tamam orayı şey yap, bunu bir bulsun öyle. Biri burada, biri orada. Aynen. Az bekle bulsun. Dikkati dağılmasın. Hadi. Dora gel. Dora. Hadi burada Pamuk. Hadi kızım. Karıştırmayalım ha şunların gibi. Hadi kızım. Hani. Çok yoruldu ya. Yoruldu işte o yüzden bulamıyor. Neyse şu diğerini bari buldurayım ya. Neredeydi ki? Evet. Dur dikkatini dağıtma buldu herhalde. Koku aldı. Çok güzel. Getir. Gel. Aferin kızım, aferin. Git. Gel kızım, gel. Gel. Hop. Tutsana. Nerede hani? Yoruldu. Bıraktı mı ne yaptı? Kuş gitti. Bırak yavrular bulsun bırak. Lora bulsun. Öyle yapma öyle. Taş at taş. Taş at oraya. Taşı vuruyor adam ya.
uğraşıyor ya. Ver ver oynatma ver. Zaten ısınmadı. Canlı. Mermim düştü ya bir tane. Hadi düşürdüm. Kapat artık ya.